සාදු, සාදු, සාදු. උතුම් මව් පදවිය බලාපොරොත්තුවෙන් පසුවන ආදරණීය මව්වරුන්ටත්, කුස තුල සිටින ආදරණීය දරුවාටත් ආශිර්වාද ගෙන දෙන මහානුභාව සම්පන්න උතුම් අංගුලිමාල පිරිත් දේශනාව. Parittaṃ yaṃ banattassa nisinnaṭṭhāna dhuvanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī nāgabbavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ banattassa nisinnaṭṭhāna dhuvanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī nāgabbavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ banattassa nisinnaṭṭhāna dhuvanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī nāgabbavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhuvanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhuvanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhuvanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ Yañca sādheti taṃ khane therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khane therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khane therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna duvanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattāhi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna duvanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattāhi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna duvanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattāhi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhuvanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe, therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhuvanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khaṇe, therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhuvanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgagghauṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khane. Therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgagghauṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khane. Therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgagghauṭṭhānaṃ yaṃ ca sādheti taṃ khane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā Tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassa ti. මේ උතුම් වූ අංගුලිමාල පිරිත් දේශනාව ශ්‍රවණය කිරීමෙන් උතුම් මව් පදවිය බලාපොරොත්තුවෙන් සිටින ආදරණීය මව්වරුන්ටත්, කුස තුල සිටින ඒ ආදරණීය දරුවන්ටත් සියලු ආශිර්වාදය සැලසී, උතුම් මව් පදවිය ලබන මොහොතේ ඇතිවෙන්නා වූ යම්කිසි කරදර බාධාවක් වේද, ඒ සියලු දේ දුරු වී මවටත් කුස හොත් ආදරණීය දරුවාටත් නිදුක්ව නීරෝගීව බොහෝ කාලයක් ජීවත් වන්නට උතුම් තුනුරුවනේ අනන්ත අප්‍රමාණ ආශිර්වාදය සැලසේවා. සාදු, සාදු, සාදු. මෙවන් වූ ආශිර්වාදාත්මක සෙත් පිරිත් දේශනාවන් ශ්‍රවණය කරන්නට අපේ YouTube චැනලය සමග සම්බන්ධ වන්න. හැම දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.